Hello Healthy People Plus, saya Dr. Bambang Irawan, bagian paru, ingin menyampaikan batuk berdarah atau yang disebut juga dengan hemoptisis. Batuk berdahak bercampur darah, penyebabnya infeksi bakteri, virus, jamur paru. Kemudian hipertensi pulmonal, gagal jantung, dan emboli paru, serta kanker paru atau trauma di dada. Batuk darah berwarna merah, terang disertai buih, sedangkan muntah darah warna kehitaman seperti kopi. Batuk darah dalam jumlah besar, lebih dari 200 cc dapat terjadi shock dengan gejala sebagai berikut. Tekanan darah turun, keringat dingin, sesak. Keadaan ini wajib dirawat di rumah sakit. Yang akan diperiksa adalah ronsen toraks, CT scan toraks, periksa dahak, periksa laboratorium darah, dan bronkoskopi. Infeksi paru yang menyebabkan batuk darah seperti TBC paru kan terjadi perkijauan jaringan paru yang mengenai pembuluh darah. Kemudian bronkiektasis adalah kelainan anatomi di saluran napas bawah. Bila terinfeksi akan terjadi peradangan dan menimbulkan banyak lendir yang menyebabkan penderita mengalami batuk sehingga terjadi batuk darah. Kelainan dari pembuluh darah paru contohnya emboli paru, kondisi di mana satu atau lebih arteri terhalang oleh gumpalan darah. Terjadi dengan sangat cepat bila dalam keadaan kritis perlu perawatan darurat. Kedua, gagal jantung. Kondisi kronis ketika jantung tidak mampu memompa darah, batuk darah berwarna pink, kaki bengkak, kelelahan yang sangat hebat, denyut jantung yang cepat. Ketiga, kanker paru. Paru terpapar oleh polusi yang terus-menerus seperti rokok, bekerja di pabrik, pertumbuhan kanker paru sifatnya lambat. Oleh karena itu, jarang disadari oleh penderita. Baru diketahui setelah ronsen dan CT scan torak. Batuk darah dapat juga disebabkan oleh pengguna pengencer darah, faktor resiko batuk darah, merokok, HIV, obat imunosupresan, kemudian terdapat riwayat keluarga yang mengalami kelainan pembekuan darah. Apabila Healthy People Plus mengalami gejala seperti yang disebutkan, segera hubungi fasilitas kesehatan terdekat. Salam sehat selalu.